Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Ko te rā tuatahi o te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu i konei i Tauranga Moana nei. Ko te kura o Kōkōhuia nō Whanganui i whakapuare i ngā mahi o te rā tuatahi o tēnei whakataetae i Tauranga Moana, ā, he whakapiki mana koirā tā ngā tauira o te wānanga Matariki i tū ki Ahitereiria i ngā rā tata nei. Nō reira e ngā rangatira o te motu, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā, anei e whakapāho mataora atu nei ki a koutou i Tauranga Moana, otirā i te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu. Me te mōhio iho, koia tēnei ko te rā tuatahi o te whakataetae nei. Taihoa ake nei ka ruku tātou ki te hohonutanga o tērā kaupapa. Engari, hei tīmatanga mā tātou, ka ruku atu tātou ki te whenua o Ahitereiria. Inarā hoki, he wānanga Matariki i tū ki roto o Ahitereiria i ngā rā tata nei, me te aha, me te hiakai o ngā whānau Māori o reira ki te ako i ngā kōrero e pā ana ki te kāhui whetū nei ki a Matariki. Nā. Ko wai i whakatutuki i te karanga kia haere atu ki reira ki te whakahaere i te wānanga e kōrerohia nei, ko wai kē atu i a Ahorangi a Rangi Mātāmua rāua ko Te Aorere Pēwhairangi, anei rā te pūrongo. Ngā rangi mokopuna o te tai kaura, te wāhi mui ana i te Māori me te hiakai ki ngā ahurea o te kāinga. Kei te mohio tātou, he, he iwi nui kei konei. Tētahi wāhanga nui o te, o te iwi Māori kei Ahitereiria e noho ana, kei tēnei whenua nei. Nō reira, kua tae mai ki te manaaki a rātou, kei te pīrangi tēnei iwi ki te whai ngā kōrero mō Matariki, nō reira, i toko ake te whakaaro ki te whatumanawa kia tae ā-tinana mai ki te manaaki i a rātou. Nō reira, koinei te. Ā, ko, ko te iwi tonu te kaitō i a mātou ki konei. I think sometimes in Australia you can feel disconnected, so really any chance we get to re reconnect we take it. Ko te whāngai i te hiakai te mahi. Um, to have your hautapu, the first thing you do is mātai whetū. Kei te rongo au i te hiakai i roto i tēnei iwi mō, mō te tuakiritanga. He nui ngā kaupapa, waimaria tātou nā mea ka noho ki te kāinga, i te mea ia rā ka, ka kite ka rongo i ngā kaupapa Māori i te kāinga engari kua tae mai ki konei tēnei iwi nei e noho tawhiti i te hau kāinga engari he Māori tonu. Nō reira, kāre e pīrangi haukoti a rātou, pīrangi au kia uru mai hoki tēnei iwi ki, ki tā tātou kaupapa. Ka ōturu ngā whatu o ngā akonga. I'm so appreciative of Rangi and his sharing of his knowledge. We really all feel like our mana's been lifted up by this and we'll walk away different people and we just, we just want to learn more and keep going. You know, it's, it's so different kanohi ki te kanohi, being in the room in wānanga and like our interactive experience that we've had with each other and amongst us, like, you know, we're all learning and growing together about Matariki and I just think it's a deeper understanding of knowledge and um, yeah, that's, there's so many things we, we could be here, like, you know, we've only been here for two days, but there's just so many taonga and so many gems that you can't read in a book. You know, he's here in the flesh and I think to see him in person and to to listen and to get the nuance of what Matariki means, I think that's probably been the main thing that we've learnt heaps. E tika ana ka kawe te kaupapa ki whenua kē, ki iwi kē. Matariki herenga waka, Matariki for everyone, e pōhiri ana, kaua ki te Māori anake, engari tauiwi mai, Pākehā mai, Iniana mai, Hainamana mai, ko ngā mātāpono kei roto i a Matariki, he mea e mōhiotia ana, e rongohia ana, e whakanuitia ana puta noa i te ao. Nō reira, ko tēnei te tau hou, tō tātou tau hou i tēnei tau. Nau mai te tau hou Māori. Potaka Maipi, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, kia whaiwhai noa ake i te au o tērā kaupapa tuatahi o te rā nei, inā rā hoki kua tutuki te umu kohukohu whetū tuarua a te kura o Te Whānau a Apanui. Nā, ko te wawata ia i āianei kia oreore, kia hikohiko ngā uri a Whakatipu ki te āta rangahau i ngā kōrero i te mātauranga tuku iho nō roto mai i ō rātou pātaka whakairinga kōrero e pā ana ki te maramataka Māori, te kāhui whetū o Matariki, me te paki o Autahi. Kia tahuri ake tātou ki te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Kōrihi pō, kōrihi ao. Kōrihi mai te manu ki te taki i ngā karakia whānau i te hautapu hei tohu i te mātahi o te tau. Te wā i a au e pakupaku ana, kāre noa i rongo i He iti kōrero aha rānei mō Matariki? Ko Matariki te kaitō i te huinga tāngata ki te rua o Korokoro, engari he nui kē atu te whāinga matua. Ka titiro ake ki te pukapuka tērā o Nā Pāpā i a Wiremu Tāwhai. I roto rā e iri ana ngā kōrero mō te maramataka o Te Whānau Apanui. Ā, otirā ko ngā akoranga o ngā, ā, mō ngā tamariki, mō te hunga rangatahi o te iwi. Mō Te Whānau-a-Apanui he whāinu i ngā puna mātauranga o te iwi te huarahi whakamua, ko te paki o Autahi tērā. Koe te tino whetu o tēnei takiwā. Ā, ta wā heke mai e te tipuna poumātangatanga ki konei. Haramai wēnei kōrero ki tōna taha. Ko te moki kē te take. Ki koe te ika rangatira o Te Whānau a Apanui. Ngā mō mātou o konei o tēnei wā, o tēnei takiwā nei. Kia tū te whetū rā a Autahi ki runga o Kākānui, ā, mōhio mātou, ā, ko tae mai te moki ki Whangaparāoa. Tuangahuru mā whitu katoa ngā kaikarakia, Tāne mai, wāhine mai, me te aha he tuatahitanga mō ētahi. Tino rongo ahau i te wairua, ko tēnei te wā tuatahi, ā, kua tae au ki tētahi hautapu, nā reira, tino ātaahua te kite atu i a mātou e taki ana i ngā karakia. Tīramarama ai ngā whetū, ā, ko tā te tohunga kōkōrangi he pānui i ngā tohu o te rangi. He kupu whakatūpato, whakamataara, whakahau hoki. Me pēhea taea te karo, engari koinei ngā tohutohu e whakaatu atu ai ngā whetū, ngā atua Māori, he rerekē mā tātou tau ki te tauhou Pākehā. Kia kaha tātou te tiaki i te taiao. Ā, kia kaha hoki tātou te tiaki i a tātou anō. Ko te manako o ngā kaiwhakahaere kia kōkiritia tonutia te kaupapa me kore e whakaū tonu i te ōhākī a Wiremu Tāwhai, tohunga kōkōrangi o Te Whānau-a-Panui. Kia mau mātou, tātou, tātou, kia mau tātou ki ngā, ki ngā āhuatanga o ta wā kāinga. Kia mau tonu hoki ki tō tātou mana motuhake. Ā, koia hoki tētahi, tēnei nā, tēnei atapō nei. Ā, tēnā pē ko te whakatinanatanga pē tēnei o ōna wawata, ā, mō mātou o tēnei wā. Kia kore ai aua akoranga e rite ki te moa. Ko te mea nui kia mātirotiro mātou i ā mātou ake kōrero, ā mātou ake puna mātauranga. Arā, ko Autahi anō tērā whetū o mātou o Te Whānau Apanui, ā, hei tohu mō te mātahi o te tau hou. Ā, āe, kia, kia ruku mātou, kia ruku hōhonutia mātou ki ā mātou ake kōrero. Ā, kua rongo whānuitia ana a. te ao katoa ngā kōrero mō Matariki, engari ko tā mātou aronga he ruku ki ngā kōrero o te kāinga. Mō te hau kāinga ehara i te mea he pōhiri i te tau hau Māori anahe, engari he mātai i te rangi me kore e kitea te mātauranga Māori me te kura e huna ana ki te tūāpae. Te Okiwa McLean, Pūkaea. Whai anō rā e te iwi e mōhio ana tātou he hui nui taioreore tēnei, te whakataetae o te motu mā ngā kura tuarua hurihuri noa. E tika ana hoki kia tae mai ngā rangatira ki tēnei o ngā hui rangatira ko wai kē atu te rangatira nei o te rōpū kākāriki, Te Ānau Tuiono e mihi ana ki a koe e hoa, tēnā koe. Oh, tēnā koe, tēnā koe, otirā tēnā koutou katoa. Hoa, ā, nā te mea kua tae mai koe ki tēnei o ngā hui whakahirahira, kua tae mai koe ki te tautoko i a wai, i tēhea kura, i te aha rānei? Ā, i te pōraka mō te piringa, kei konei ai te, te tautoko nā kapa e rua o te Manawatū, ā, nō reira, ko Manukura anō tērā, ko, ko te piringa anō tērā, ko taku irimutu ki roto i te Manukura, nā reira, kia kaha ki tai, ki runga i te atamiri ai tēnei pō. Ka tū a Te Piringa ā-kōkō ake nei, kāre e kore kua āta mātaki koe i a rātou i roto i ngā wiki nei, pēhea te kounga o te piringa i tēnei tau? Oh, tino kounga e hoa, tino kounga, tino koi, ā, kua tino rite rātou i a au i tae atu ki tō rātou nei dress rehearsal, nō reira, ā te wā ka kitea tātou katoa. Kāre e kore, kāre e kore. Ka mutu āpōpō, ka kite tātou i tētahi rā nui i roto i te Whare Pāremata. He maha ngā pire ka kōkirihia e te Kāwanatanga i raro i te pōkaikahatanga, i raro i te pōnānātanga, te whakahohorotanga, kōrerohia mai ēnei pire, tērā pea ka whakamanatia āpōpō. Kua maha nā pire kei te mahi rātou ki roto i te tūkanga e kīia nei ko te urgency. Kāore tēnā i te pai, he sneaky te mahi nei. Kua kite tātou ki roto i nā tau, ko tērā te, tērā te āhuatanga o tēnei o nā kāwanatanga. Ko te, ko tētahi o nā pire me kaha tātou katoa te aro atu, ko te Health and Safety Amendment Bill. I tae mai nā whānau i, o, nō Pike River ki te wero atu ki te, ki te Minita, ki te Kāwanatanga mō tēnei o nā pire i te me kei te whakakorehia i nā waeture me nā ture kia, kia noho haumaru anō nā kaimahi ki roto i nā maina, hoi anō ki roto i nā wāhi katoa. Ko te pire nei kia haumaru ai ngā kaimahi i roto i te mahi, he pire e tata ana ki tō ngākau. He aha tō tino whakahē i te pire nei? Ko taku tino whakahē i tēnei pire i te mea mōhio pai tātai ko nā, ko nā Māori e mahi ana ki roto i nā nāhere, ā, ka, ka, ka mahi ana ki nā ērā momo mahi, ko ētahi kāre hoki mai ki te kāinga. Nō reira, nā runga i te ture, ka, ka āhei tātou, nā whānau kia mōhio mai, ā, ko taku tangata haere ia ki te mahi, ka hoki ora mai ia. Tērā te take me whakapakari tātou i ēnei momo ture, kaua ki te whakamāmā atu. Nā reira, tēnei kāwanatanga, ō rātou nei whakaaro anō, ō rātou nei hoa whai rawa. Tēnei kāwanatanga, e kī ana koe, e kōrero ana koe i ngā āhuatanga o tēnei kāwanatanga, e tika ana, mēnā ka hoki mai tāua ki te kaupapa o tēnei hui, e tika ana, Kia whakaputa ngā taonga, ngā tamariki nei, ngā taiohi nei i ō rātou whakaaro e pā ana ki te kāwanatanga mā roto atu i te toi ahurea nei o te kapa haka. Oh, ka kite, ka rongo te wairua. Nā Māori katoa, rangatahi mai, pakeke mai, kaumātua mai tō rātou nei riri ki tēnei o nā kāwanatanga. I, i rongo ai te wairua ki runga i te atamira, ko pēnei ana ō tātou nei rangatahi. Mōhio pai rātou te kino hoki o tēnei kāwanatanga, nō reira, tāku nei ki a tātou, kia kaha rangatahi mā, ā, kia kaha ki te whakaatu o, o whakaaro i te mea kia mau anō tātou ki te, te mana motuhake, te tiro rangatiratanga, ta, kāre tēnei kāwanatanga paku aro, paku tiaki ki tērā o nā āhuatanga nō reira, kia kaha tātou. Ko te rā tuatahi noa iho tēnei o tēnei whakataetae kua puta kē ērā momo kōrero i ngā kapa kua tū i tēnei rā nei, te mana motuhake, te tino rangatiratanga me te hiahia kia korehāhā tēnei kāwanatanga. E mihi ana ki a koe Te Ano, e mihi ana ki a koe kua tae mai nei koe ki te tautoko i tēnei kaupapa Me te mihi tonu ake ki a koutou o ngā kākāriki i te pai o tā koutou mahi i tēnei wā. Te Anau Tuiono, taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe, otirā tēnā koutou rangatahi mā ki runga i te atamira, kia kaha, kia tō, kia maea. Ka rawe, ka rawe. Tāna, Te Anau Tuiono e te iwi nō te rōpū kākāriki hei muri ake i ngā whakatairanga ka whakarāpopotohia ngā kōrero whānui katoa e pā ana ki te rā tuatahi o tēnei whakataetae whakahirahira arā, te whakataetae mā ngā kapa haka kura tuarua o te motu. Kia mau tonu mai ki a Te Karere. E te iwi hoki mai anō ki Te Karere i tēnei rā e whakapāho atu nei ki a koutou i te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu. Ko te Nāhinara tēnei e kōrerohia nei kātahi anō tētahi o ngā kapa tino toa rawa atu te maurea whiritoi ka eke ki runga i te atamira. Hoi anō ko te kapa haka tuatahi i whakapuare I te rā tuatahi o tēnei whakataetae i te ata nei ko te kapa haka nō te kura o Te Kōkō Huia, arā, nō te kāhui maunga o Taranaki. Otirā, i oreore ngā kare ā-roto i tā rātou mahi i te ata nei, he mahi i āta whakahihiko i ngā ngākau, otirā i āta whakakorikori i ngā kare ā-roto. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo nā Aroha Pue. Kua ea te īkoi kua tutuki te tū mo te kapa tuatahi o te waka taetae kapa aka kura tuarua o te motu. Kei te tino tau toku mauri i tenei wa. Ahua pouri na te mea ko tera toku tu waka mutunga ki nga waka taetae a motu. Engari ae, kua ea, kua pai. E taku tāhui kua matua te wā, Iriiri ngā tātaina ki te whenua, Kia tinaku, kia whiria te. Mō tēnei uki o Wanganui e koa e pouri oki te tūtahi me ōna oa, ōna wanaunga oki. Ā, ko te kaupapa matua o tēnei rā, ko te waka kotahi i ngā rōpū kapa haka huri noa i te motu, ko te whakaatu atu i ō mātou waiata ki te motu me te whakamohio atu ki a rātou, ko wai mātou te kura o Kōkōhuia. Ko te kura huna mōku, i mea au ki ō tātou nei tamariki, Ā, ko koutou tēnei ka tū tuatahi mai. Ā, koia pea ko te kura huna, waimarie katoa, kāre he ope e whai atu, kāre he mauri e whai atu, ko mātou kē te mauri whakatō, ā, ki runga i te atamira anō nei te koanga o te ngākau kua mutu ngā mahi i tēnei. I wāngai ara ki te wairākau. O te tūmanako me te manawa ora. E koa ana te kaiako o te kapa aka nei i mana motu ake te kawe i te kaupapa ki mua i te aroaro o te ao. Ko te kaupapa o te waiata-ā-ringa e hāngai pū ana ki ngā kōmako, ki ngā pouako, otirā, te orokohanga o tō mātou nei kura o Te Kura o Kōkōhuia. Tērā ia tō mātou nei kuia, a Retihia Cribb, nāna i whakatō i te mauri, i te orokohanga, tatū atu ngā kuia, ngā kaumātua maha i whakaora ai tō mātou nei kura. Tō mātou āringa ko taku kāhui kōma ko te wā, arā ko ngā pou kuia, ko ngā pou koroua i āwina atu i tō mātou kura ki te tū hei kura motuhake. Ngā piki me ngā auheke, ā, te rirohanga o tō mātou nei tamaiti a Keith, ā, i te tīmatanga o tēnei tau, taimaha ake, ā, ā, a kare ā-roto i wā mātou nei tamariki, ā, engari, i ū tonu, ā, i kawe tonu, ā, nā, e menemene tonu ana ā tātou tamariki. Kua tutuki te kapa tuatahi o ngā kapa aka kura tuarua 52 ka whakataetae i tēnei wiki kia kite ko wai ka toʻu, ko wai ka toa. Aroha Broughton Pue, Taiuru News. Hoi nō rā e te iwi, hei whakarāpopoto ake i ngā piki me ngā heke o te rā tuatahi o tēnei whakataetae nui ka mehameha ko wai kē atu i te tangata nei koia tētahi o ngā autaua i tēnei whakataetae I tēnei tau, ko Rapaera Tāwhai tēnei e tū nei e mihi ana ki a koe e te rangatira. Tēnā koe e te Manahau. E hoa, inanahi, i tae mai tētahi tangata nō Rūhia, hei tāu, ki te āta whakatakoto i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei kaupapa i te rā nei, tētahi poraka nō te huarahi o Sesame. Hoi anō rā, e mihi ana ki a koe, kua tae mai nei koe. Ā, pēhea ō whakaaro ki te rā tuatahi o tēnei whakataetae? Tēnei, he kākāriki tēnei nō Te Urewera, e hoa mā. Kaua nō Sesame. Heoi, aku. He poraka kei Te Urewera. Tēnei, haere tonu. Aku whakaaro mō te rā nei, ā, e kitea ana te, te ihi, te wehi, te wana i, i ō tātou, i a tātou rangatahi, ā, me pērā pea te kōrero, ā, ka mutu, ā, e rongohia ana, ā, tō rātou Māoritanga. Koira te mea, koira te mea e ngākaunuitia ana ki a au, otirā ki a, ki a tātou ngā pākeke i ēnei rā nei. Tika mārika tēnā kōrero. He kapa rānei kua titia ki tō ngākau me tō hinengaro i tēnei rā tuatahi nei? Oh, kātahi anō ka heke mai tētahi kapa, a Te Kāhui Kuratea nō roto mai o Porirua. I rawe ki a au i te mea i kotahi mai a Te Moananui-a-Kiwa, ā, ka mutu nō te hapori o Porirua rātou. Nō reira, ā, i whakakanohi rātou i tērā momo āhua, ā, me, ā, ngā ahorau nō roto mai o Te Tauihu o te Waka, ā, ko te painga kua i whakamahia rātou i te ture hou, arā, kia 50 ngā kaihaka. Kāre pea te tangata e whakapono he pērā rawa te nui o te iwi Māori i Te Tauihu, engari, i pērā i runga i te atamira. Nō reira, Ko te ture hou, kia 50 ngā kaihaka ki runga ki te atamira, engari ko ētahi kapa kei te whai i tērā ture, ētahi kei te ū tonu ki te 40. Āe, ā, ētahi o ngā kura pēnei i te kura o Ngāti Ruanui, ā, ka aroha ki a rātou, ā, he kura kaupapa, ka mutu kāre pea i pērā rawa te maha o ngā tauira. Ā, engari ētahi o ngā kura kua hono ki kura kē, ētahi he kāreti nui, nō reira, Ā, kua uru ko te 50 kaihaka ki tō rātou kapa. Ā, ētahi e noho tūturu ana ki a rātou anō, ā, me te Māori o tērā āhua. Ā, engari e kite ana te, te iti kounga me te nui kounga. Me pērā te kōrero. Ka pai, ka pai. Ā, i, ko te tangata, te manuhiri i mua i a koe i te karere i tēnei rā nei ko Te Anau Tuiono, nō te rōpū Kākāriki, nō te rōpū Kākāriki. I te korero māua mō ngā kaupapa e hakaina ana, e waiatatia ana i tēnei tau nei, āe rānei he maha ngā kaupapa wero i te kāwanatanga i tēnei rā tuatahi? Āe, he nui ngā momo kaupapa pērā, engari me pērā i te mea ētahi o ēnei rangatahi kua eke ki te 18 tau, nō reira i tēnei tau te tau pōti, ā, me mōhio rātou ki ērā momo pēhitanga ki te iwi Māori, otirā ngā take nui e pā ana ki a tāua te iwi Māori, Ā, nō reira, me pēhea e ako i ērā āhuatanga mā roto mai i ngā mahi Māori nei, ā, e, e rongo ai rātou i tērā mamae, e rongo i ērā o ngā take o te wā, ā, e i rite ai rātou mō te taha ki te pōti. Ka pōti ki a wai? Ki te rōpū kākāriki, ki te rōpū kiwikiwi rānei. Ewa, ā, tētahi, ā, māharahara ōku, ā, ko te āhua ki ngā puna. I te mea, Ki taku titiro, ko ētahi puna he kaha kē atu i ētahi puna. Āhua wenerau tēnei kōrero e te iwi. Engari, mēnā ko, ko, ko koe i te kōmiti whakahaere i tēnei whakataetae, ahakoa ko te rā tuatahi noa iho tēnei, he āhuatanga rānei o te takoto o ngā puna ka āta whakarerekēhia e koe mō, mō ngā tau e whai ake nei? Āe, ā, mehemea au i te komiti whakahaere, ā, kua whāia ko te rautaki a te Matatini, ā, kia whakawehea ngā rōpū o ngā whiringa toa, ā, ki tēnā puna, ki tēnā puna, kātahi ka uru mai ko te toenga. Ā, i tēnei wā, ko te katoa ka raua atu ki tētahi pōtae, ka tīpakohia, ā, ko ngā kapa ka tau ki taua rā, koirā. ka whakatauhia e te komiti whakahaere i tēnei wā nei. Engari e mōhio ana, e rongo ana i tō mamae e te matua o ngā puna o Waiorea. Tēnā koe. Ka reo i te whakahua i ngā ingoa o ngā kapa, engari tēnei ka whakahua i ngā ingoa. E mihi ana ki a koe Rapaera. Tēnā koe. Tino mārama tēnā kōrero me taku whakaae atu ki tēnā kōrero. Ko te tūmanako ia kei te whakarongo te kōmiti whakahaere ki tēnā kōrero ka whai i tēnā kōrero, i tēnā tohutohu. Ka mihi ki a koe, kāre kore ka kōrero anō tāua i roto i te roanga o te wiki nei. Tēnā kōrua ko tō, ko tō koti kākāriki nei. Me, me kōrua ko tō makawe kiwikiwi. E mihi ana ki a koe, Rapaera, tēnā koutou e te iwi kia piri tonu mai, ka haere tonu tēnei wānanga a te karere i tēnei rā i konei i Tauranga Moana, te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, kia mau tonu mai. Kāti e te iwi, kua pau te wā ki a tātou i tēnei rā e mihi ana ki a koutou katoa i mātakitaki mai i te karere i tēnei rā. Hoi anō, rā tuarua āpōpō kei konei a Te Karere Āpōpō e mihi ana kia ora tātou katoa. Ko te reo te take.